Okay, welcome everybody, מען האלט סימן שין מ, I'm sorry, מ ו, get I mixed up with the פריערדיגע סימנים, מען האלט סימן שין, סימן מ ו, סעיף ה'. זאגט די הייליגע מחבר, וואס האט מען היינט רעדן? היינט האט מען גערעדט פון איינער מאכט א טעות מיט די ברכות, ער זאגט ערשט זוקף כפופים אדער ערשט אנדערע ברכות, און ווערט אויסגעמישט מיט די ברכות, די שאלה וואס זאל ער יעצט טון, לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', אם קדם בירך זוקף כפופים, קודם שבירך מתיר אסירים, אויב ער האט געזאגט זוקף כפופים פאר מתיר אסירים, לא יברכנו זאל ער נישט מאכן די ברכה מתיר אסירים. סא אונז זאגן מתיר אסירים ערשט, אזוי מען האט אויסגעשמועסט, אזוי מען האט געלערנט אז מתיר אסירים די ברכה איז אז ער איז געווען אין א laying position, יעצט קען ער זיך אויפזעצן, ער קען זיך אוועקזעצן. זוקף כפופים איז ווען ער שטעלט זיך אויף. בעצם אין אין זוקף כפופים אין זיך אויפשטעלן ליגט אז ער איז ארויס מער פון נאר ליגן, מער ווי זיצן פון דעם, נאר ער קען אפילו אויפשטיין. סאו ס'איז בעצם נאך א זאך, אבער אויב דו האסט שוין געדאנקט אויף די גרעסערע זאך, האסטו שוין בכלל מנה מסיים, האסט שוין אלעס האסט שוין אלעס געדאנקט. ממילא זאגט די מחבר דא אז דו קענסט נישט מאכן נאכאמאל די ברכה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ', לא וכן דכיוון שנתן הודאה שנזקף לגמרי, זה בכלל דמתיר אסירים נזכר די מתיר אסירים נתחייב מיד כשיושב. ויש חולקים ס'דא וואס דינגען זיך, און משכיל אחרונים להקל בזה קענסט יא מאכן נאכאמאל די ברכה פון מתיר אסירים. כזה הפרי מגדים דטוב שיראה שישמע אחר כך מאחר הברכה, זאלסט בעסער הערן פון א צווייטן און יכוון לצאת ויוצא ממה נפשך. אם בשעה שאמר אז זאלסט בעסער הערן פון א צווייטן די ברכה פון מתיר אסירים. אם בשעה שאמר ברוך אתה ה' היתה כוונתו לברך זוקף כפיפים, אויב בשעת געמאכט די ברכה האסטו געטראכט, איין זאך דארף מען דא אויסשמועסן דא, אזוי מען האט פריער שוין געלערנט בעצם די פריערדיגע זאך, אז מען האט געזאגט מען גייט צוקומען צו דעם, אז דער וואס מען האט געטענה'ט אז איז געשטאנען אין סעיף קטן י ג, אז יוצא זיין פון א אנדערע דארף אפשר זיין א מנין כדי עס קענען יוצא זיין, אויף דעם זאגן זיי, אז דא וויבאלד ס'איז נישט דא קיין מער א אנדערע עצה, ממילא קענסטו הערן פון א אנדערע אפילו ס'איז נישט דא קיין מנין, אזוי ברענגען זיי דא אויפן זייט אין number twenty three בשם די אגרות משה. ווייטער, אם בשעה שאמר ברוך אתה ה' היתה כוונתו לברך זוקף כפיפים, בשעת ער האט געמאכט די ברכה, די ריכטיגע וועג צו מאכן א ברכה איז, בשעת דו זאגסט ברוך אתה ה', זאלסטו טראכטן פון די ברכה וואס דו גייסט יעצט זאגן. אויף דעם זאגט ער, בשעת אנגעהויבן האט ער געזאגט זוקף, האט ער געטראכט פון זוקף כפיפים. יסיים זוקף כפיפים. זאל ער ענדיגן זוקף כפיפים. אף אגב דאס ליכא לברך מתיר אסירים. אפילו ער גייט יעצט קאליע מאכן זיין מתיר אסירים. וכל שכן בשאר ברכות שלא יקפיד על הסדר. ווי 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 ווייטער אנדערע ברכות ווי ס'מאכט נישט קיין נפקא מינה. דאס הייסט ער האט געטראכט אז ער האלט ביי איין ברכה, שפעטער כאפט ער אז ער דארף האלטן ביי א צווייטע, ווייל ער דארף מאכן א אנדערע ברכה, זאל ער טון וואס ער האט געטראכט, אלא יסיים כמו שחשב בשעה שהזכיר השם, טו וויאזוי דו האסט געטראכט אין אנהייב, און אויב מען קען צוריק גיין, עסטו צוריק גיין. אזוי מען גייט זען אז ס'איז דא זאכן וואס ס'איז נישט קיין נפקא מינה וועלכע איז געווען ערשט, מה שאין כן ביי זוקף כפיפים מתיר אסירים וועסטו נישט קענען צוריק גיין, סאו דארט איז די חידוש איז אז דארט ענדיגסטו זוקף כפיפים אפילו די אפילו די אפילו די די אפילו די אפילו די גייסט קאליע מאכן דיין ברכה. אל יסייג מה שחשב בשביל תחילה לשם שם. ואם בשעה שהגיע לברכת פקח חיוורים, א מענטש זאגט פקח, ער טראכט פקח חיוורים, רצה לסיים פקח חיוורים, ער האט געוואלט ענדיגן פקח חיוורים, נכשל בלשונו, און ער האט געטראכט פון פקח חיוורים, ער האט געזאגט פקח חיוורים, אבער ער האט געטראכט פון פקח חיוורים, ער האט געוואלט זאגן פקח חיוורים, ער האט געהאט א טעות, און ער האט געזאגט מלבש ערומים. נכשל בלשונו וסיים מלבש ערומים ותוך כדי דיבור נזכר וסיים פקח חיוורים, יש אומרים דיוצא בזה על ידי ברכת פקח חיוורים, כי. כי בזה עקר סיומו הראשון. איז דא וואס טענה'ן אז ער האט יוצא געווען פקע, ער האט יוצא געווען פקח עיוורים. נאכאמאל, I'm sorry, די guys call ן, די חברה רופן דא אריין גאנצע צייט, okay, I'm sorry. נאכאמאל, ער האט געוואלט זאגן, ער האט געטראכט פון פקח עיוורים, ער האט געוואלט ענדיגן, ער האט געענדיגט בטעות מלבש ערימים, סך הכל די מניסקי וסיים טאקע פקח עיוורים אזוי ווי ער האט געטראכט א גאנצע צייט אין די ברכה, וואס ער וואלט געדארפט ענד זאגן פקח עיוורים ווייל דאס האט ער געטראכט פון, זה שם די יוצא בשדה ברכת פקח עיוורים. האט ער יוצא געווען די ברכה וואס ער האט יעצט צוריק געצויגן און געזאגט, כי בזה עקר סיומו הראשון, ער האט יעצט געטוישט די ערשטע סיום, ער האט געהאט א נייע, יש המסתפקים בזה, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז נישט גוט, ווייל ער האט געזאגט אינמיטן עפעס אנדערש, אבל אם בשעה שאמר ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם חשב גם כן לסיים מלבש ערימים, ואחר שסיים מלבש ערימים נזכר בתוך כדי דיבור בקר חיוורים, לכולי עלמא יצא ידי ברכת מלבש ערימים. אויב האסט געטראכט פון מלבש ערימים, און האסט געזאגט מלבש ערימים, בתוך כדי, און האסט געזאגט, האסט געטראכט פון מלבש ערימים האסט בטעות געזאגט פקח עיוורים. און נאכדעם בתוך כדי דיבור האסטו צוגעענדיגט מלבש ערימים, דעמאלס איז יא לכולי עלמא יצא ידי ברכת מלבש ערימים, האסטו זיכער יוצא געווען. וחוזר מברך פוקח עיוורים, דאס הייסט אויב האסט צוריקגעצויגן צו דער וואס דו האסט געטראכט, האסטו זיכער יוצא געווען. כי אין הסדר מעכב, וכן הוא הדין בכל ברכת השחר, און דו קענסט נאכדעם זאגן פוקח עיוורים ווייל ס'נישט קיין סתירה. וכן הוא הדין בכל ברכת השחר לבד מברכת מתיר אסירים וזוקף כפיפים, וואס מען האט געזאגט אם הקדים ברכת זוקף כפיפים בתוך כדי דיבור סיי מתיר אסירים, ווייל די צוויי איז א סתירה, דאף דלא יצא בזה רק ברכה אחת והיא ברכה ראשונה זוקף כפיפים, ולכן לא יברך שמתיר אסירים ווייל דו קענסט נישט, האסט שוין יוצא געווען די ברכה פון מתיר אסירים ווייל בכלל פון זוקף כפיפים ליגט שוין מתיר אסירים. אין אנדערע ווערטער וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט אויב א מענטש האט די פראבלעם פון מתיר אסירים האט ער שוין פרי געענטפערט דאס איז לכאורה האט ער געמיינט פסק'ען אזוי פרי מגדים אז בעסער זאלסט פרובירן צו הערן פון א צווייטן אבער אויב נישט איז דא אסאך וואס האלטן אז דו קענסט יא מאכן די ברכה דאס איז די מגן אברהם טז פרי מגדים דרך החיים וחיי אדם. און לגבי די אנדערע ברכות אז א מענטש זאל טראכטן בשעת ער זאגט די ברכה וואס ער וויל צוענדיגן, און אויב ער טראכט אז ער האט let's say אויסגעלאזט איינס, איז פאר ווייטער דאס געטראכט פון אז נישט גיי לייגסט דיך אריין אין שאלות און problems. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', יש נהגה לברך הנותן ליהב כח, אזוי ווי אונז זאגן, ואין דבריהם נראין, איך האב עס נישט ליב זאגט די מחבר, ווייל דאס די מחלוקת איז צו ס'איז א גמרא דא אזא זאך אדער נישט, אך המנהג פשוט בבני אשכנזים, לאמרה ביי אונז אין אשכנזים זאגט מען עס יא, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן, המנהג פשוט וכן הסכימו אחרונים אז מ'זאל טאקע יא זאגן, אז מ'זאל יא זאגן הנותן ליהב כח, און דא אויפן זייט ברענגען זיי פון number twenty seven אז די מנהג אין ספרד אפילו ביי ביי די שרייבט די ברכי יוסף די חידא מיט די כף החיים אז די מנהג איז יא געווען אויף די צו יא צו זאגן אזוי ווי עס שטייט אין די אריזל. זאגט די מחבר סעיף קטן ז' יש נהגין לברך ברכות אחרות נוספות על אלו וטעות ביו זיי האבן א טעות. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ג וטעות והאומר ברכת סומך נופלים גוערין בו מ'שרייט אים אן. ס'נישט דא אזא זאך, אלא לענין ברכת המגביה שפלים עין מגן אברהם, וואס דאס איז יא דא א מקורות'דיגע זאך, עיין בפרי מגדים שכתוב כהיום יש לגעור מי שנוהג לאמרו, היינט איז שוין קיינער נישט די מנהג, און קיינער האט שוין נישט קיין אזא גירסא אין אזייער גמרא, און מ'טאר עס נישט זאגן. okay. דאס איז א באוויסטע סעיף, סעיף קטן ח'. סעיף ח', וואס איז די שאלה פון סעיף ח'? סעיף ח' איז זייער א יסודות'דיגע מחלוקת, צי די אלע ברכות איז געזאגט געווארן אויף יעדע איינעם ווען ער דארף מאכן א ברכה, און ווען נאר ווען מען דארף מאכן א ברכה, אדער ניין, אדער די ברכה איז אויף מנהגו של עולם, אויף די וועלט, אז ס'דא אזא זאך אז די אייבערשטער געבט די אלע גוטע זאכן, ממילא דאס איז די ברכה אויף. כל הברכות האלה אינן זכאי באחת מהם, כגון, שלא שמע קול תרנגול, שלא הלך או שלא לבש או שלא או לא חגר, אומר עושה ברכה בלא הזכרת השם. די אלע ברכות, אויב ער איז נישט מתחייב געווען אויף דעם, ער האט נישט געהערט א תרנגול, ער האט נישט אנגעטוען די קליידער, זאגט מען נישט די אלע ברכות מיט די שם, ער זאל זאגן אן בלויז הזכרת שם. ויש אומרים, זאגט דער רמ"א, אפילו לא נתחייב בהם, מברך אותם, דאין הברכה דווקא על עצמו, אלא מברך שהקדוש ברוך הוא ברא צרכי העולם וכן מנהג ואין לשנות. די ברכה איז אז דער רבונו של עולם האט צוגעשטעלט פאר די מענטשן אזא זאך. ואפילו אין בספר אלי' רבה, שכתוב ברכת אלקי הנשמה וברכת המעבר שינה, אין לברך אם היה ניר כל הלילה. דא איז א נייע זאך. אז דער אלי' רבה זאגט אז אלקי הנשמה מיט המעבר שינה, וואס דאס איז אויף וואס א מענטש האט א שאלה פארן גיין שלאפן, מענטש איז ער איז נישט געשלאפן, ס'איז נוגע איך ווייס צייטן וואס א מענטש איז נישט געשלאפן ביינאכט, אין לברך אותם אם היה נר כל הלילה, ווייל די ברכה איז נאר אז דו האסט געשלאפן, ס'איז אפילו אלע אנדערע ברכות האב איך יעצט געזאגט, זאגט דער רמ"א, וואס דאס איז יא אויף מנהגו של עולם, אבער אלקי נשמה מיט א מביא שינה מעיני פון מיין אויגן, פון מיך, מיט אלקי נשמה אויך, וואס דאס גייט ארויף בעיקר אויף אים, זאגט די אלי' רבה, נישט, ביסט געווען נאר ביינאכט, אל תגיד אז ער, זאג עס נישט, פרי מגדים שערי תשובה השאיר דברו בצריכין, אז נישט יעדער איינער איז מסכים מיט דעם. מעשה בשערי תשובה די יראה לשמוע היי לשתי הברכות מאחר וכוון לצאת. אז מען זאל עס פרובירן צו הערן פון א צווייטע, איז דאס איינע פון די שאלות אייביג שבועות וואס מען זאל טון. דא שטייט אז אויב דו קענסט האסט א צווייטע, זאלסטו נוצן א צווייטע. ואם ישן בלילה שיתין נשמין, אויב איז געשלאפן ביינאכט 60 נשמין, דכולי עלמא יש לו לברך אותה. וואס הייסט 60? ס'איז דא פריער דא דריי שיטות, אדער 3 מינוט, האלבע שעה, אדער 3 שעה. די מיטעלסטע און די מערסטע popular פסק איז אזוי ווי די האלבע שעה, אז א האלבע שעה הייסט שיתין נשמין. לא נתחייב איז געשטאנען דא אזוי, אז ויש שם דאפילו לא נתחייב בהם מברך אותם, אפילו ביסט נישט חייב געווען אין דעם, אין וואס? אין די אלע ברכות זאלסטו מאכן די ברכה, אפילו במדבר, אפילו ער איז אין א מדבר, שאינו שומע קול תרנגול, ער הערט נישט א תרנגול אין א מדבר, מברך, סומא, א בלינדע מענטש, מברך, פיקח עיוור, וכן חרש, אף שאינו יכול לשמוע, אפילו ער קען נישט הערן, קול תרנגול יכול לברך אותו ברכת הנותן לב כח, אפילו ער קען נישט הערן, זאגט די ברכה פון הנותן לשכוי ויבינו, ובחיי אדם כתוב די חרש, איינער וואס קען נישט הערן, ימתין מלברך ברכה זו עד שיאיר היום, ווייל דעמאלטס איז זיכער אז ער האט הנאה פון דעם, ווייל נוסח סך ווי ווינו איז פשט אז ער האט הנאה פון א תרנגול, אזוי מען האט געהאט געזאגט אז אפילו פאר ס'ווערט ליכטיג, ווייל ס'גייט ווערן ליכטיג, אבער דא האט ער הנאה אז א חרש זאל זאל בעסער ווארטן ביז ס'ווערט בייטאג, דעמאלטס האט ער זיכער די חלק פון די טייטש פון הנותן לשכוי ויבינו, דאס גייט ארויף אויף די הארץ, אז די הארץ זעט א נפקא מינה פון בייטאג אדער ביינאכט. מברך אותה, אז די ברכה, די מנהג איז אז מברך אותה די אלע ברכות, אין לקמן, סימן מ ז, משנה ברורה סעיף קטן ל', ביאור הלכה מה שכתב בשם הפרי מגדים. okay, thank you so much, הצלחה, have a good one.